السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أحيانا بعد أماتنا وإليه النشور. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala kerana dengan nikmat dan rahmat-Nya boleh kita hidup lagi, boleh kita baru ni beraya Adha, solat Adha bersama-sama secara berjemaah. Kerana beberapa tahun lalu kita solat di rumah masing-masing. Alhamdulillah, tahun ni kita boleh solat raya secara di pade. Ini adalah dengan rahmat dan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, setelah mana Allah Subhanahu Wa Taala uji kita dengan satu penyakit Covid. Alhamdulillah, hari ni boleh kita hidup juga, boleh kita berjemaah di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu dengan kita menunaikan solat dua rakaat yang fadilatnya tu lebih besar sebagaimana kita wak amal semale mai tutup. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah kita masih lagi dalam surah, surah apa? Ingat lagi surah? Nazi'ah. Nazi'ah. Nazi'ah dah. Lama dah lupa sapa ke surah dah. Beradu lama lupa habis. Ayat berapa? Ha, lupa dah ayat. Ha, jadi jangan jadi kata tubik masjid, tinggal sini lah, hak dalam masjid. Ha, jadi kita apa dalam masjid tubik gitu terlupa. Ha, padahal hak Tuhan suruhnya nak masuk masjid tu tinggal hak dunia di luar deh. Tubik masuk dalam masjid, tubik masjid, wah tubik masjid tu lagi keluar. Tapi kita lah ni balik ambil hak dalam, hak luar masjid, wah masuk dalam masjid. Wah duk balah di luar masjid, mai duk kecek dalam masjid. Ha, duk kata mu aku, hak tu gini, hak ni gini, hak tu tak kena, hak ni tak kena. Wak masuk ni kecek dalam masjid. Padahal cara Nabi tu, hak dalam masjid ni wak tubik gi pakai luar, jangan ambik hak luar masjid, wak masuk ni dalam masjid. Ha, tu cara Nabinyo dah. Kita jadi balik. Ambik hak dunia masuk mai dalam masjid, mai duk balah dalam masjid, duk kata gitu, kata gini. Ha, itulah. Ha, jadi ayatnya kita sapa dulu, kita tinggal sekat ayat 24. Dah. Ha, 24. Ha, kita mula hari ni ayat 25. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. Kita baca empat ayat, insya-Allah. Jadi setelah mana Allah Subhanahu Wa Taala surah An-Nazi'at ni Tuhan menceritakan tentang hari kiamat. Ha, Tuhan ceritakan tentang hari kiamat. Lagu mana seksanya, lagu mana susahnya hari kiamat. Lepas tu Tuhan wak mari cerita Nabi Isa sikit. Ha, Nabi Musa sikit. Ha, Tuhan mai ceritakan Nabi Musa. هل أتاك حديث موسى. Ha, tu apa kalau kita kira? Apa kaitannya? Nah, royak hari kiamat, menceritakan tentang Nabi Musa dengan Firaun. Ha, kerana royak hari kiamat apa tu adalah cara dakwah yang Tuhan suruh Nabi Muhammad dakwah orang musyrikin. Kemudian ore musyrikin tu kerah tokse turut apo Nabi Muhammad dakwah. Takut Nabi Muhammad tu gi lemoh semangat gi dakwah kepalo-kepalo musyrikin, ketuo-ketuo musyrikin, ketuo-tuo hok tak percayo tu, takut Nabi Muhammad tu raso tak lawe. Deh, oh, demo kedai be kito ore haluh, gi dakwah keno. Tuhe wak riwayat cerito Nabi Musa, tengok Nabi Musa dakwah Firaun. Deh. Ha, Firaun tu sapo dio? Rajo. Dio mengaku diri dio tu rajo. Sedangkan Nabi Musa ni ore tamada. Deh, supo kito. Deh, cumo dio nabi. Dio nabi dan rasul. Kito buke nabi rasul doh. Tapi tugah dakwah tu supo tu. Ha, kemudian takut Nabi Muhammad tu lemoh semangat, tengok Nabi Musa ke dakwah Firaun. Lagu mano cerito, pah Firaun tu takabur, besar diri, sehinggo akhirnyo mengaku kato dio tu, faqala ana rabbukumul a'la, aku ni lah ado Tuhe kamu yang lebih tinggi, yang lebih mulio. Ha, akhirnyo. Ha, gitu. Fakadzdzaba wa asa. Akik bahong apo Nabi Musa dok royak. Derako. Sekalipun Nabi Musa tu tunjuk dengan hikmat, tunjuk dengan mukjizat, tunjuk dengan apo yang Tuhe wi pado Nabi Musa, tunjuk tukak leh jadi ula. Apo gitu ini, akhirnyo Firaun jawab kato, "Qala ana rabbukumul a'la." Tu. Semuo tu. Pah hari ni Tuhe mari jawab tu. Apo? Fa akhazahullah. Mako diseksolah akan dio oleh Allah. Iaitu sapo dio? Keno sekso Nabi Musa. Itu, astagfirullahalazim. Firaun keno sekso. Ha, mako Tuhe seksolah dio Firaun. Sekso dengan caro lagu mano? Iaitu tegele dio tu di dale lauk. Ha, ni tegele dio dale lauk. Kerano apo? Kerano Firaun dio beraso dio hamak Nabi Musa tu, Nabi Musa lari, apo gitu gini, lari, lari lagi, suk di lauk. Ha, suk lauk. Cerak doh lah, ore nok gi tak leh doh. Ore lari bilo gi suk lauk, tak ado nok lari ke mano doh. Depe lauk, belake musuh. Ha, tapi ni adalah perakak yang Allah Subhanahu Wa Taala sudah tehe doh. Ha, sudah tehe doh. Ha, kade-kade kito tak beraso kato perakak. Sudah tehe keno. Bilo Tuhe suruh Nabi Musa lari kok tu, tu lari gi kok lauk tu, kerano apo Tuhe wak perakak doh kepado Firaun ni. Nak masuk Firaun, puak-puak Firaun, puak besar Firaun ni masuk dale perakak Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai bilo Nabi Musa sampai di bira lauk, Tuhe peretoh pado Nabi Musa, katoklah tukak mu tu. Mako insya Allah lauk tu akan beloh. Ha, tapi puak Firaun hok turuk mari sini sedak hati doh, Musa tak leh gi doh. Sapa apo gitu gini, keno suk situ, situlah buleh kito igak. Ha, mako bilo lauk tu beloh, Nabi Musa pun turun gi dale lauk gi. Firaun mari, tak kaba kato lauk. Ha, sabab ni ore nak masuk dale perakak ni lagu tu. Ha, sabab kito ore hok duk keno puak call center duk tipu sangat. Masuk dale perakak, kito tak mikir. Deh. Call center duk tipu gitu, tipu gini, call center duk โทร mari. คุณมีพัสดุที่สงสัย ถ้าคุณอะไร กรุณาติดต่อ กรุณากดหมายเลข 9. Ha, buat kito ติดต่อ mari sudah lalu, masuk dale perakak dio lalu doh. Kade-kade dio โทร mari คุณมีบัตรเครดิต 3 งวดไม่ได้จ่าย kito pun takut. Ha, tu kito ni. Tak dok mikir kato sungguh ke bahong hok dio โทร mari royak tu. Ha, tu gi masuk dale perakak habih duit dale ธนาคาร, buah habih tu. Oh, selak ingat, kaba apo lagi? Ha, ni pun Firaun tak kaba kato lauk duk beloh tinggi supo bukit tu kato. Geno lauk ni date beloh. Ha, date beloh dengan lauk penuh. Ha, ni ore nak masuk dale perakak lagu tu lah. Ha, tak kaba, kito mikir balik demo sajo. Ha, kade-kade tu mari puak วิชาชีพ tu mari, คุณได้ลาภ คุณ nasib baik, buleh berduit banyak apo gitu, gini-gini, berjuta-juta banyak. Tapi คุณ nak buleh buka duit ni, kena หักภาษี ณ ที่จ่าย 5%. Oh, kito pun tanyo, banyak mano? Ha. Ha, dio pun royak 100,000, 50,000, 70,000. Kalu nok on duit ni, kito on gi dio habih duit. Hok nu tok tahu kok mano lagi. Ha, cubo kito mai mikir kelik semulo, kok mano date kito duk dio-dio ni nok buleh duit. Tok gitu. Sebab apo, kenapo hok kato hok peri atah dunio ni takdok. Sampai tu duk keno kito tu, duk keno tipu di call center kan tu, duk gaduh hok nu. Ha, duk gaduh hok nu. Ado saing sore tu, hok tipu keno mudoh-mudoh, hata turun dale surat khabar nah, turun dale surat khabar, คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน kerana ติดต่อ gini, gini, gini. Dio pun hata surat tu mai gi ติดต่อ. Hata, ha, tak apo. ติดต่อ bo itu ni dio pun hata. Dio hata wak buh kotok buh molek, buh kotok molek hata ไปรษณีย์. Tapi kotok tu nok gi ambik di ไปรษณีย์ nok bayar duit. Bayar banyok mano, sikik yo, 700 kok. Tapi nok royak kato ore ni bilo yo serabut, yo tok mikir doh. Yo duk mikir napok hok demo semato, hok kito tok napok. Ha, dio serabut po itu ni lekak hute banyok. Mugo ni royak kato buleh ปรึกษาเรื่องการเงิน, hata gi, anu hata mari ไปรษณีย์, wak kotok molek po itu gini. Tapi nok gi ambik kotok di ไปรษณีย์ tu nok bayar duit 700 kok. Yo gi bayar. Bayar kelik mi buko, raso sedak hati lah, ore nok wi duit lah dio, mugo royak kato ปัญหาการเงิน ni dio buleh uka dah. Buko kotok, buko so tu napok kertah wak tubik. Buko so, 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 so wak tubik dale kotok tu. Habih tinggal sikik, akhirnyo ado kertah ado satu dale kotok tu. Tulihnyo apo? คุณมีปัญหาเรื่องเงิน กรุณาทำงานให้มากขึ้น. Doh mung ado ปัญหา buku duit, kijo wi kuak lah sikik pado sedio. Kalu duk kijo 2 je, kijo 4 je. Kalu kijo 4 je, kijo 8 je. Habih 700 kok ni nok royak kato, tok mikir kato kito itu ni. Duk napok demo tu nok tulung semato, duk napok nok ambik hok demo semato. Tok mikir kato ore nok ambik hok kito katik. Ha, itulah. Gitu jugo Firaun ni. Kerano dio nok hamak Nabi Musa, hamak dio raso tu sedak, tok khabar kato lauk ni. Ha, masuk gi pah dale tu, bo Nabi Musa naik tebing, Tuhe katuk kelik lauk tu. فأخذه الله, mako Tuhe sekso lah Firaun tu. Ha, sekso denge mati dale lauk. Lepah tu Tuhe kato نكال الآخرة, Tuhe wi pengajare pado dio nati. Ha, Nabi kepado Firaun tu, dio akan terimo pengajare daripado Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat. والأولى, dan hari mulo-mulo. Mulo-mulo ni sapo dio? Ore yang Allah Subhanahu Wa Taala akak tinggi, akak jadi besar, lepah tu Tuhe jatuh kelik semulo. Tu hok di dunio. Firaun dio terimo sekso ajare di akhirat, sebab tu Tuhe wak hari نكال الآخرة, mako dio akan terimolah ajare daripado Allah, sekso Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat nati. Ha, di hari akhirat nati. والأولى, dan di dunio. Di dunio dio keno sekso tenggelam dale lauk. Dan hok ni jadi ajare, jadi pemikire bagi ore lain. Sebab tu Tuhe kato, إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Hok ni adolah satu ibrah, satu contoh, satu teladan bagi ore yang لمن يخشى, bagi ore yang takut pado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, Tuhe wak kait situ. Ore yang tok takut pado Allah Subhanahu Wa Taala dengar cerito, oh, raso dio ore gitu. Ha, takdok duk mikir kan. Dok. Atau ni adolah perakat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bagi ore yang takut pado Allah Subhanahu Wa Taala, jadi pelajare bagi dio. Pelajare kan. Manusio ni tengok Firaun, sabab apo buleh dio derhako? Kerano dio sombong. Sombong kerano apo? Togho. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Mu gilah pado Musa, pado Firaun, gi dakwah dio kerano dio tu togho lah, kelajok, besar diri, takabur. Ha, ni Tuhe suruh pado Nabi Musa suruh gi Dakwah Firaun. Tapi gi dakwah keno pun Firaun tak turut. Ha ni, Togha. Kalu Korun lazo. Deh, supo yo tu. Korun ni lazo besa diri ngan sabik reto. Tuhe wi reto banyok po itu sehinggo dio terlupo kato reto yang dio buleh itu adolah daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Dio raso kato dio buleh ni sabik kepandaie dio. Sabik panda kito nego, sabik panda kerano kito jadi gotu, panda kito tipu kecek pe kito, panda gitu, panda gini. Inilah pelajare bagi ore yang takwa buleh ambik mikir. Kerano manusio ni, sabik tu ulamo bilo mu nak jadi besa, mu keno takutlah kepado bitanatus su'. Bitanatus su' tu apo? Teme baik akrab kito, hok hati busuk. Ha, bitanatus su'. Ore duk punohnyo, bilo nak jadi besa, ore-ore duk keliling dio tu, tak dok punoh ore lain. Deh, supo ore keno tipu, duk tipu saing baik, hok tak baik, tak dok keno tipu deh. Kerano dio mai nak berito, berite kito tak wi mulo doh. Tapi hok duk baik tete male ni, hok kito wi ni. Pah hok ni nak keno tipu ni. Pah ore besa pun supo tu jugo. Dio punoh dio tu bitanatus su'. Sabik tu Tuhe kato, ya ayyuhallazina, dale surah Al-Imran Tuhe kato, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Mu jange ambiklah saing baik kamu tu yang buke daripado kalange kamu, kerano ore tu selalu duk deki pado mu. Ore lain buke kalange kamu tu selalu duk deki pado mu. Ni Tuhe lare kito jange ambik ore bangso asing, jange ambik ore Yahudi, ore Nasara, jadi penasihat kito ayat ni. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Kerano hok ni duk deki kito sokmo, duk biso duk nak tarik kito sokmo. Pah ore besa pun, hok duk punoh dio, hok duk keliling dio tu. Ha, supo Firaun. Hulu bale dio ni duk pujo, oh, tuhe ku gini, tuhe ku gini, tuhe ku ni, akhir ngaku kato dio tu lah Tuhe. Ha, pah ore besa buleh jadi besa ni ngan sabik apo? Sabik reto. Sabik kuaso ore akak. Tapi semuo tu sabik Tuhe kato, inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha, bagi ore takut. Kerano semuo tu adolah ado sakaknyo manusio kuaso atah dunio, Tuhe kato. Sakak lagu mano? Kalu ore make gaji sekak 60. Tak dok sapo lebih pado tu. Deh. Ataupun sakak dio sekak mati. Dio mati habih, supo Firaun. Mati habih lah. Hok jadi rajo tu. Ha, tengok supo baru-baru ni pulok 2-3 hari ni. Besa dio jadi presiden, jadi gapo, hambak dio rakyat, iaitu presiden Sri Lanka. Hambak gi jadi sore-sore. Sehinggo nok naik kapa tube, tak dok sapo dio nok bowok. Tak dok sapo dio nok itu. Nok naik kapa lauk, tak dok sapo dio nok itu. Ore sekak habih jale. Hok duk pujo dulu tu habih. Tu kekuasae manusio atah dunio, sabik tu ado sakak. Tapi kuaso Allah Subhanahu Wa Taala tak dok sapo dio nok itu. Tak dok sapo dio nok sekak. Ha, ni sabik itu Tuhe kato, "Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha." Ingaklah pado ajare, pengajare hok Tuhe wak atah dunio ni ingak. Tapi hok buleh ingak dari pengajare tu sapo dio? Liman yakhsha sajo, ore yang takut pado Allah sajo. Ore tak takut, tak berime pado Allah, tengok dio jadi gitu. Neh, tengok tak dok mikir apo, kato Tuhe duk atur apo gitu ni dok. Ha, tu dok. Sabik tu Tuhe mari pado ayat ni so lagi, ayat 27, "Antum asyaddu khalqan amis sama'u banaha." Apokoh mu tak mikir? Apokoh mu tak pikir, mu tak tengok, tak gapo? Sesungguhnyo Tuhe jadi langit tu lebih payoh daripado Tuhe jadi manusio. Ha, tu lebih payoh pado Tuhe jadi manusio. Ha, ni untuk mikir. Ha, Tuhe jadike langit tu lebih payoh daripado Tuhe jadike manusio. Lebih payoh pado Tuhe jadike manusio. Tapi dale ayat Ghafir yang kito sudoh lepah, Tuhe tanyo, "La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas." Tuhe jadike langit dan bumi lebih besa daripado Tuhe jadike manusio. Pah tu banaha, Tuhe akak langit duk di atah. Langit ni sok ni, langit bumi ni. Jak di jame mano doh? Langit ni doh. Ke ado langit bo kaum Nabi Soleh, Tuhe tuka langit lain untuk Nabi Soleh. Bo kaum Nabi Musa, Tuhe tuka langit lain ataupun bumi lain. Gitu dok? Langit sok ni yo doh. Jak pado Nabi Adam, jak pado mano-mano sehinggo sapa ke kiamat langit ni. Berapo lapih doh manusio mari, mari manusio 1 juk langit ni lah. Habih 1 juk tu mari pulok juk lain, langit ni lah, bumi ni lah. Ha, tu sebab itu Tuhe kato, "Antum asyaddu khalqan amis samau banaha." Tuhe akak langit dio molek apo gitu. Rafa'a samkaha fasawwaha. Tuhe akak langit tu duk sepuno apo gitu dale langit. Ha, ni untuk manusio mikir belako ni. Kato Tuhe takdok payoh nok wak itu manusio, kerano manusio ni sekak dio tu sekak 60, sekak berapo habih. Tuhe sapuh habih, Tuhe wak ari hok lain pulok. Sapuh habih, wak ari hok lain pulok. Langit, tengok langit ni duk sok ni yo, Tuhe wak lebih payoh pado, kalu kito kiro, lebih payoh langit lagi lah pado manusio. Kerano manusio wak tok lamo habih. Tapi langit dio tu lah, tapi dok, bagi Tuhe takdok beraso payoh, takdok beraso apo. Ha, sebab tu dio kato, "La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas." Tapi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Tapi manusio, banyoke manusio tok tahu, tok mikir, tok gapo. Ha, itulah empak ayak hari ni. Mudoh-mudohe kito tu buleh berime, buleh tamboh ime kito kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Kato semuo tu Allah Subhanahu Wa Taala duk atur, semuo tu Allah Subhanahu Wa Taala duk buak, duk gapo apo itu ni, kito ni duk dale takluk Allah Subhanahu Wa Taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.